Amen. Acclamons le roi des rois. Können wir den Herrn Applaus geben? Acclamons le roi des rois. Können wir den Herrn Applaus geben? Amen. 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 Nous restons debout. Wir bleiben kurz stehen. Là, nous avons acclamé les hommes. Wir haben für die Menschen applaudiert. Ne m'acclamez pas. Ihr dürft uns nicht oder ihn nicht applaudieren. Ne nous acclamez pas. Tut das nicht. On a chanté tout à l'heure. Wir haben gerade gesungen, Your name is holy. dein Name ist heilig. C'est le nom de Jésus. Es ist der Name Jesus, der heilig ist. Si tu es ici, Wenn du hier heute bist, ce n'est pas pour moi. ist nicht wegen meineswegen, Ce n'est pas pour parfait. ist nicht wegen Parfait. Nous tous, Wir hier alle zusammen, nous sommes là pour Jésus. wir sind da für Jesus Christus. Pour Jésus. Für Jesus. Et quand tu acclames Jésus, Und wenn du Jesus applaudiert, on va faire un exercice. wir machen eine kleine Übung. Quand tu acclames, Wenn du applaudierst, tu es en train de taper le main, du klatschst die Hände. citer 10 attributs de Jésus. Während du das tust, nennt 10 Eigenschaften Jesus Christus. Oder 10 Namen, die in der Bibel, wo Jesus betrachtet werden. Il est vivant. Er Il est lebt. merveilleux. Er ist wunderbar. Il est glorieux. Er ist herrlich. Il est puissant. Er ist mächtig. Il est au-dessus de tout. Er ist über alles. Il est celui qui guérit. Er ist der Il heilt. ressuscite les morts. Er weckt die Toten. Il met le chemin. Er macht ein neues Il m'a Leben. sauvé. Er hat mich Il est errettet. mort pour moi. Er ist gut für Il mich. est ressuscité. Er ist Il auferstanden. est assis au Er ciel. sitzt im Himmel. Quand tu tapes les mains, tu es en train de prononcer le nom de Wenn du die Jésus. Hände applaudierst, du nennst seinen Namen. Alles, was er tut, alles, was er ist. C'est une déclaration. Es ist eine Deklaration. Tu proclames le Du nom de Jésus. proklamierst den Namen Jesus Tu Christus. déclares le nom de Du Jésus. deklarierst Le nom de Jesus. Jésus va entrer dans ton corps. Dieser Name kommt in dein Il sera dans Körper. ta chair. Er wird in dein Fleisch Il sein. sera dans ton sang. Er wird in deinem Blut Il sein. sera dans ton âme. Er wird in deiner Seele sein. Avec ta bouche. Durch deinen Mund. Très fort. Mit Tu lauter. proclames. Du wirst proklamieren. Tu déclares. Du wirst deklarieren. Amen. Amen. Il est vivant. Er lebt. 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 Acclamons le roi des rois. Acclamons Jésus-Christ. Il est le Seigneur des seigneurs. Le Dieu de toutes les gloires. Le Dieu tout-puissant. Le Dieu vivant. Il est le Dieu incomparable. Il est le Dieu insondable. Il est le Dieu merveilleux. Le lion de la tribu de Juda. Le rejeton de David. Le narcisse de Saron. Il est assis à la droite de Dieu le Père. Il est celui qui m'a sauvé. Il est celui qui nous guérit. Il est le Dieu qui délivre. Il ressuscite les morts. Il donne la maternité. Il donne le mariage. Il est celui qui donne la guérison. Il guérit le cancer. Il guérit le sida. Au nom puissant de Jésus, il brise les chaînes des malédictions, des mauvais sorts. Le nom puissant de Jésus. Seigneur Jésus, je t'acclame, Seigneur. Toi qui donnes la vie, tu donnes la vie aux morts. Tu brises les chaînes des coutumes, des traditions de nos ancêtres. Tu nous rachètes, Jésus, par ton sang, le sang saint, le sang innocent, le sang dépourvu du péché. C'est pourquoi je t'acclame, Seigneur. Tu es mon Dieu, tu es mon rocher, le roi de ma vie. C'est toi, Seigneur, qui nous rassemble ici cet après-midi. Nous sommes là pour toi. Nous sommes là pour toi. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Nous pouvons nous Wir asseoir. können Platz nehmen. Alléluia. Amen. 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 Le prophète parfait, il Le m'a présenté. Der Prophet Parfait hat mich vorgestellt. Je suis aussi un frère dans cette Ich église. bin auch ein Bruder in dieser Gemeinde. Quand je suis ici, Jedes Mal, wo ich hier bin, il est mon pasteur. er ist mein Pastor. Alléluia. Amen. Je suis aussi parmi vous, votre frère. Ich bin auch euer Bruder. J'ai béni Dieu Ich segne den Namen des pour Herrn, ma présence ici. dass ich hier heute sein darf. J'ai roulé toute la journée. Ich bin den ganzen Morgen Je suis gefahren. arrivé vers 10 heures Ich bin gegen 10 Uhr hier et j'étais angekommen. bien accueilli. Ich bin wunderbar empfangen worden. J'ai béni le Seigneur Ich danke den Herrn, pour l'invitation de l'église. dass die Gemeinde mich eingeladen L'homme hat. de Dieu a voulu Der Mann Gottes que je sois là hat gewollt, dass ich heute hier pour bin, partager avec vous um das Wort mit euch zu teilen. la parole de Dieu. Das Wort Gottes. Amen. Amen. Nous allons
incliner nos yeux Wir werden kurz Nous allons rendre unsere grâce Augen zumachen à celui qui nous donne le souffle. und wir werden den Namen des Herrn Est-ce que danken. tu peux remercier le Seigneur qui t'a réveillé ce matin? Kannst du den Herrn danken, der dich heute erweckt hat? Est-ce que tu peux remercier le Seigneur qui a donné la vie à ton Kannst du mari? den Herrn danken, der dir das Leben geschenkt, dein Est-ce que tu peux Ehemann, remercier- Ehefrau geschenkt hat? Remercier celui qui a réveillé ton enfant. Der deinen Sohn heute Morgen erweckt hat, dein Est-ce que Kind. tu peux remercier celui qui t'a permis de marcher jusqu'à Kannst du arriver ici? denjenigen danken, der erlaubt hat, dass du bis hier Il y a läufst? de ceux qui sont à l'hôpital, Es gibt welche, die noch in Krankheit, dans Krankenhaus les sind, comas. die im Koma sind. La famille ne sait pas s'ils vont se Die réveiller. Familie weiß nicht mehr, ob die Les aufstehen médecins werden. disent il n'y a plus rien à faire. Die Ärzte sagen, es gibt nicht mehr zu Ils ont tun. tout débranché. Die haben alles Mais ausgeschaltet. bien aimé, toi tu es en la bonne santé. Aber du bist gesund. Ton mari est en parfaite santé. Dein Ehemann ist gesund. Ta femme est en parfaite santé. Deine Frau ist gesund. Commence à remercier le Seigneur. Dank den Herr einfach. Je te bénis, Seigneur. Dank den Herr einfach. Je te rends grâce. Ich danke dir, Je Vater, lève ton nom. für mein Ta Haus. Sainteté, Ich danke dir für meine ta gloire, Familie. Ich ta erhebe deinen magnificence. Namen. Du bist Toi, der le herrliche Dieu Gott. Du bist der qui m'a mächtige conduit Gott. jusqu'ici. Ich danke Je te dir, bénis, Seigneur. dass du mich bis C'est jetzt que tu as geführt voulu, hast. Père, Dass du meine Kinder je me bewahrt mette hast. debout Meine Frau devant bewahrt. ton peuple. Du hast uns Le bewahrt. peuple que tu as Wir racheté. danken dir, C'est pour Jesus. eux, Jésus, que Oh, tu as crié à la danke, croix. Vater. Tout Danke, est Vater. accompli. Danke für alles. Seigneur Jésus, pour Du ton hast am Kreuz peuple, gesagt, alles ist tu es mort vollbracht. et tu es ressuscité. Danke, Herr. Seigneur, je te dis merci. Danke, Herr. Merci, Seigneur, pour Danke cet für après-midi. alles. Merci pour ta présence. Danke für den Atem. Oui, je sens ta Danke, présence. dass du da Je bist. sais que tu es Deine là. Gegenwart ist Tu vas hier. toucher. Ich bin Tu überzeugt, vas dass du hier guérir. bist. Du willst Tu vas jemanden heute délivrer heilen. et tu vas Du libérer. willst jemanden befreien. Tu es Dieu. Du bist Gott. Reçois l'honneur Die Ehre Reçois sei la dir. gloire Ehre sei et la dir. magnificence. Ehre sei Que je dir. diminue Ich et que muss toi tu weniger werden croisses. und du musst mehr Prends werden. place. Nimm die ganze Platz. Dirige-moi. Im Namen Utilise Jesus. ma bouche Führe mich. au nom de Jésus-Christ. Benutze meinen Mund im Namen Jesus. Amen. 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 Alléluia. Oui, bien-aimés, Liebe Geschwister, le thème qui nous a été donné, unser Thema lautet conquérir les territoires. das Territorium erobern. Nous devons conquérir des Wir territoires. müssen das Territorium erobern. Amen. Amen. Je bénis le Seigneur. Ich segne den Namen des L'homme Herrn. de Dieu a introduit Der Mann Gottes hat die Einführung gemacht. le premier territoire à conquérir, Das erste Territorium, das wir erobern sollen, c'est ta vie, ist dein eigenes Leben, ton esprit, dein Geist, ton âme, deine Seele, ton corps, dein Körper, ta maison, dein Haus, ton travail, deine Arbeit, tes projets. deine Projekte. Alléluia. Halleluja. Tu dois quitter les traditions. Du sollst aus jeder Tradition austreten. Tu dois quitter les habitudes que tu avais dans ta tête. Du sollst alle falsche Gewohnheit, alte Gewohnheit verlassen. Nous avons l'exemple de Paul. Wir haben ein gutes Beispiel von Paulus. Il est hébreu, Er ist hebräisch, il était juif, er, il war est juif, er ist Juden, il était pharisien, er war Pharisäer, il a étudié chez Gamaliel. er war in der Schule von Gamaliel. Paul avait beaucoup de connaissances. Paulus hatte sehr viel Kenntnisse. Quand Paul il a étudié la loi, Als Paulus das Gesetz studierte, il pouvait tout tolérer. er könnte während dieser Zeit alles tolerieren. Mais Paul n'a pas accepté que celui qui a été crucifié, c'était le Christ. Aber Paul während dieser Zeit, als er Pharisäer war, hat nicht akzeptiert, dass derjenige, der gekreuzigt war der Messias, der Christus. Il a commencé à torturer, persécuter le premier. Er hat angefangen, die ersten Christen zu verfolgen. Il a assisté aux lapidations, à l'exécution de Étienne. Er war dabei, als man Stephanus getötet hat oder ermordet hat. Paul était sûr qu'il servait Dieu. Paulus war sich sehr sicher, dass er Gott diente. Il était zélé, orgueilleux pour la Er war tradition. stolz, er war überzeugt von sich selbst wegen Gott allein. Il était sûr de lui, de ce qu'il faisait. Er war sehr überzeugt von was er tat. Il va demander au calife la lettre pour arrêter les chrétiens à Damas. Er hat bei der Oberste das Brief verlangt, Christen überall zu verhaften. Et le voici maintenant, il prend la lettre, il dit il va aller arrêter les chrétiens à Damas. Er nahm sich einen Brief und sagt, ich gehe nach Damaskus, Christen zu verhaften. Pour lui, les chrétiens, ceux qui ont accepté Jésus, ils étaient hors la loi. Für ihn, alle Christen waren außerhalb des Gesetzes, die müssten sterben.
Pourquoi il a dit ça? Warum hat das gesagt? Par rapport à ce qu'il avait, In Verbindung mit was hatte, par rapport à sa in connaissance, Verbindung mit seinen Kenntnissen, par rappor à sa in tradition, Verbindung mit seiner Tradition, par rapport aux enseignements qu'il a in reçus, Verbindung mit der Lehre, was in Il der Schule était empfangen hat. sûr War sie sicher, que les autres étaient dans le faux dass die Christen im Falsche et waren lui, il était dans le vrai. und in die Wahrheit war. Alléluia. Amen. Et quand il arrive sur le chemin de Damas, Als auf dem Weg Damaskus war, avant d'arriver à Damas, bevor dort ankam, le Seigneur lui apparaît. der Herr erscheint ihm. Paul, Paulus, pourquoi me persécutes-tu? warum verfolgst du mich? Il recule, Tritt zurück, il est tombé. fällt am Boden. Paul, pourquoi me persécutes-tu? Paulus, warum verfolgst du mich? Et Paul, il pose la question. Und der Paulus stellt Gott Jesus eine Frage. Qui es-tu que moi je persécute? Wer bist du denn ich verfolge? Alléluia. Amen. Nous sommes dans le livre des Actes des Apôtres. Wir sind Apostelgeschichte. Actes des Apôtres, Apostelgeschichte, au chapitre 9. Kapitel 9. Alléluia. Amen. Paul, il pose la question. Stellt die Frage. Il est tombé. Ist am Boden gefallen. Alléluia. Amen. Nous allons lire le verset 3 jusqu'au verset, Alléluia, jusqu'au verset 6. Vers 3 bis 6. Kapitel 9, Apostelgeschichte, Vers 3 bis 6. Comme il était en chemin Als aber hinzog, et qu'il approchait de Damas, begab es sich, dass sich tout Damaskus à coup näherte une lumière venant du ciel. und plötzlich umstrahlte resplendit autour de ihn ein lui. Licht vom Himmel. Il tomba par terre Und fiel auf die Erde et il entendit une voix qui disait, und hört eine Stimme, die sprach zu Saoul, ihm, Saoul, Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? warum verfolgst du mich? Verset 5. Vers 5. Il répondit, Aber sagte, qui es-tu Seigneur? wer bist du Herr? Qui es-tu Seigneur? Wer bist du Herr? Et le Seigneur dit, Und der Herr aber sprach, je suis Jésus que tu ich persécutes. bin Jesus, den du verfolgst. Il te serait difficile de regimber contre mes aiguillons. Wird dir schwer werden, gegen den Stachel Tremblant et saisi auszuschlagen. d'effroi, Da sprach mit Zittern il und dit, Schrecken, Seigneur, Herr, que veux-tu que je was fasse? willst du, dass ich tun soll? Le Seigneur lui dit, Und der Herr antwortete ihm, Lève-toi. steh auf entre dans la und ville geh in die Stadt hinein, et on te dira ce que tu dois so faire. will man dir sagen, was du tun soll. Alléluia. Amen. Il y a beaucoup de personnes dans le même cas que Saoul. Es gibt so viele Leute in derselben Fall wie Saul sind. Tu penses vraiment que tu es dans le vrai. Du denkst, du bist in der Richtige. Tu penses être dans le vrai. Du denkst, du bist in die Wahrheit oder in die Richtige. Mais en réalité, Aber in Wirklichkeit, ton comportement, deine Benehmen, tes langages, deine Sprache, ton caractère, dein Charakter, ta façon de vivre, die Art, wie du lebst, tu persécutes beaucoup de personnes. du verfolgst viele Leute oder zerstört viele Leute. Paul était sûr Paulus war sich sicher, qu'il servait Dieu. dass Gott diente. Mais en réalité, Aber in Wirklichkeit, il était à Realität, côté de la plaque. war sehr weit entfernt von der Il était à wahren Dienst. côté. War weit entfernt. Jusqu'à le Seigneur est arrivé dans sa vie. Bis der Herr in sein Leben kam. Ma sœur, mon frère, Liebe Schwester und ta Bruder, façon de parler, deine Art zu ta reden, façon de penser, deine Art zu denken, ta façon de t'habiller, deine Art, wie du dich anziehst, dans ta maison, in dein Haus, dans ton couple, in deine Ehe, avec ton mari, mit deinem Ehemann, avec ta femme, mit deiner Frau, avec tes enfants, mit deinen Kindern, avec tes parents, mit deinen la Eltern, façon dont tu te comportes. die Art, wie du dich Tu benimmst, persécutes beaucoup de du gens. kannst viele Leute verfolgen oder zerstören. Paul était joyeux. Paulus war jemand der Freude. Je suis serviteur de Ich Dieu. bin ein Diener Gottes. Vous êtes dans le faux. Aber ihr seid im falschen Weg. Oh, ma sœur, mon Mein frère. lieber Schwester und Bruder. Mais quand le Seigneur lui est apparu, Aber als der Herr ihn erschien, à la place d'être serviteur, als anstelle Diener zu werden, il a compris hat qu'il verstanden, était persécuteur. war Verfolger. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Qui es-tu? Wer bist du? Ma sœur, mon frère, Lieber Schwester und Bruder, regarde à côté de toi. schau in deine Nähe. Tu persécutes les gens. Vielleicht verfolgt dich jemand oder zerstört du jemanden. Tu dois conquérir ton caractère. Du sollst deinen Charakter erobern. Tu dois conquérir ton langage. Du sollst deine Sprache erobern, deine Art zu Tu reden. dois conquérir tes pensées, Deine Gedanken musst du erobern. ta façon d'agir. Deine Art, Sache zu tun. Alléluia. Amen. Qui est chrétien parmi nous? Wer ist ein Christ in unserer Mitte? Wer ist Christ? Qui est chrétien? Wer ist Christ? Mais il y a d'autres qui. Qui est chrétien? Il y a des musulmans ici? Gibt es Muslime hier?
Nein. Sind wir alle Christen? Qui est chrétien? Wenn du Christ bist, heb die Hand. Je veux voir toutes les mains. Ich möchte die Hände Bitte, sehen. bitte. Bitte. Je veux voir toutes les mains. Ich möchte die Qui Hände est chrétien? Wer ist ein Christ hier? Si je vois une main, tout le monde, ma sœur, toi tu n'es pas chrétienne? Je veux voir ta main. Amen. Papa, good. Alléluia. Amen. J'ai posé la première question. Ich Qui habe est die chrétien? erste Frage gestellt. Wer ist Christ? Maintenant, je te pose la deuxième question. Ich stelle dir hier die zweite Frage. Toi qui as mis la main, Du, der die Hand erhoben hat. qui t'a dit que tu es chrétien? Wer hat dir gesagt, du bist ein Christ? Wer hat dir gesagt, du bist ein Christ? Toi, tu dis tu es chrétien. Du behauptest, du bist ein Christ. Du hast gesagt, selbst, du bist ein Christian. Du hast dir selbst gesagt, du bist ein Christ. Mais qui t'a dit, toi, tu es Aber chrétien? wer hat dir gesagt, du bist ein Christ? Alléluia. Amen. Parce que Weil le mot chrétien, das Wort Christ, on a observé man hat beobachtet, Paul et Barnabas. man hat Paulus und Barnabas beobachtet, On l'a observé leur façon de marcher, man hat ihre Art zu laufen leur façon beobachtet, de parler, ihre Art zu reden, leur façon d'agir. ihre Art, wie die mit Leuten On umgehen. les a observés Man hat die beobachtet. pendant une année. Ein Jahr lang hat man die Pendant beobachtet. une année, Ein Jahr lang man hat die les gens, ils beobachtet. les ont regardés. Leute haben die geschaut. Ils les ont regardés. Die haben die beobachtet. Pendant une année, Ein Jahr lang. il part, Die gehen, il revient, die kommen. il va au travail, Die gehen arbeiten, il revient, die kommen zurück. il se réveille, Die stehen il auf, dort. die schlafen. Les gens les ont regardés. Leute haben die beobachtet. Ils vivent, ils se comportent Die leben, die benehmen sich à la manière de Christ. in der Art Christus. Alléluia. Halleluja. Je te dis dès aujourd'hui, Ich sag dir von nun an, ne dis jamais que tu es chrétien. sag nie, ich bin ein Christ. Ne dis jamais que tu es Sag chrétien. nie, ich bin ein Christ. Mais Aber laisse les gens qui t'observent, du sollst Leute lassen, die dich beobachten. les gens qui vivent avec toi, Leute, die mit dir leben. les gens qui habitent avec toi, Leute, die mit dir wohnen. les collègues qui travaillent avec Deine toi, Arbeitskollegen. qu'ils regardent ton comportement, ton Die caractère, sollen deine Benehmen, deinen Charakter beobachten. qui disent il y a quelque chose, Und die sollen sagen, es gibt etwas in il y a dir. quelque chose dans cette fille, Es gibt etwas in dieser il y a Frau. quelque chose dans cet Es homme. gibt etwas in diesem Mann. Qu'est-ce qui ne va pas? Was ist das Et stört? qu'ils comprennent maintenant Und dann werden die que verstehen, tu es quelqu'un qui prie, dass du jemand, der betet tu bist. es chrétien. Du bist ein Christ. N'arrive pas directement. Du sollst nicht so ankommen Je und suis sagen, chrétien, ich je bin suis ein Christ, chrétien. ich bin ein Christ. Non. Nein, Je dois habiter avec toi ich muss mit dir leben, dans ta maison in deinem Haus mit dir wohnen, pendant une année, ein Jahr lang. 365 jours. 365 Tage musst du dich Je dois beobachten. comprendre comment tu parles, Ich muss verstehen, wie du comment redest. tu vis chez toi à la Ich maison, muss verstehen, wie du zu Hause lebst. avec les gens qui habitent chez toi, Wie du mit Leuten lebst zu ton Hause. comportement, Dein Benehmen, ton caractère, dein Charakter, ton langage. deine Sprache. Je dois savoir Ich muss quand je erkennen, vis avec toi. ich muss erkennen, wenn ich mit Maintenant, dir je peux lebe. dire, Und dann kann ich cet sagen, homme est un chrétien. dieser Mann ist ein Cette Christ. femme est chrétienne. Diese Frau ist ein Ne Christ. dis pas je suis chrétien. Sag nicht, ich bin ein Christ. C'est moi qui va te dire, Ich bin derjenige, tu es chrétien. der dir sagen soll, du bist ein Christ. Acclamons le roi. Können wir den Herrn Applaus geben? Acclamons le Saint. Halleluja, Halleluja. C'est ça que tu dois conquérir. Diese Sache musst du erobern. Alléluia. Amen. Tu dois conquérir Du cela. musst deinen Charakter erobern. Bien-aimés dans le Seigneur, Liebe Geschwister und Herren, quand nous parlons de conquérir, wenn wir über Eroberung reden, qui peut conquérir? wer kann erobern? Qui peut conquérir? Wer kann erobern? Alléluia. Amen. Ce n'est pas tout le monde qui peut conquérir. Nicht jeder kann erobern. Le conquérant que nous avons dans la Bible, c'est Josué. Einer der wichtigsten Eroberer, die wir in der Bibel haben, ist Josua. Mais la promesse n'a pas été donnée à Josué. Aber die Verheißung wurde nicht an Josua gegeben. Nous sommes dans le livre de Genèse. Wir sind in 1. Mose. Alléluia. Amen. Dans le livre de Genèse, 1. Mose. Genèse chapitre 12, 1. Mose 12. 4 à 7. 1. Mose 12, 4 bis 7.
Genèse chapitre 12. 1. Mose 12, 4 bis 7. Quelqu'un peut nous lire? Kann jemand lesen? Ich lese im Namen des Herrn. Amen. Halleluja. Da ging Abraham, wie der Herr zu ihm gesagt hatte. Und Lot ging mit ihm. Abraham aber war 75 Jahre alt, als er von Haran auszog. Und Abraham nahm seine Frau Sarai und Lot, den Sohn seines Bruders, samt all ihre Habe, die sie erworben hatte, und den Seelen, die sie im Haran gewonnen hatte. Und sie zogen aus, um ins Land Kanaan zu gehen. Und sie kamen in das Land Kanaan. Und Abraham durchzog das Land bis zur Ortschaft Sichem, bis zur Terebente Mores. Damals aber waren die Kanaaniter im Land. Da erschien der Herr dem Abraham und sprach: Deine Same will ich dieses Land geben. Und er baute dort dem Herr, der ihm erschienen war, einen Altar. Amen. Amen. Dieu a promis une terre acquise à Abraham. Gott hat den Boden Abraham versprochen. Et quand il a promis à Abraham, Als er Abraham den Boden versprach, nous pouvons lire encore dans Genèse chapitre 13, wir können noch im Kapitel 13 von 1. Mose lesen, 14 à 15. Vers 14 bis 15. L'Éternel dit à Abraham, Der Herr sprach zu Abraham, après que l'autre se fit séparer de lui, nachdem Lot sich von ihm getrennt hatte: lève les yeux Hebe doch deine Augen auf et du lieu où tu es, und schau von dem Ort, wo regarde du vers le wohnst, nord nach Norden, et le midi, Süden, vers l'Orient et Osten l'Occident. und Westen. Car tous les pays que tu vois, Denn das ganze Land, das du siehst, je te les donnerai will ich dir und à toi et à ta deine Samen postérité pour geben toujours. auf ewig. Le Seigneur éternel, il promet à Abraham. Der Herr verspricht Abraham, Il a promis à Abraham une terre. er verspricht Abraham einen Boden. La promesse a été donnée à Abraham. Diese Verheißung wurde Abraham gegeben, Versprechen wurde Abraham gegeben. Maintenant, Aber nun, Moïse est celui qui a fait sortir les enfants d'Israël Mose ist derjenige, der das Volk Israel aus Ägypten rausgebracht hatte en Égypte. und hat die nach Ägypten gebracht, Il y a une chose Richtung Ägypten gebracht. que j'aimerais que nous puissions comprendre. Es gibt etwas, was ich möchte, dass wir verstehen. La promesse de posséder la terre promise Diese Verheißung, dieses verheißene Land zu erobern, était accompagnée d'une prophétie. war begleitet von einer Prophetie. Quelle était la prophétie? Was war dieses prophetische Wort? La prophétie disait qu'il devait être déporté. Dieses prophetische Wort heißt, die werden in ein fremdes Land gebracht werden. Trois déportations. Dreimal sollen die Déportation. Vertrieben, ja. Trois fois déporté Dreimal vertrieben et trois fois restauré. und dreimal wiederhergestellt. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Dieu a promis à Abraham. Gott hat Abraham Verheißung gegeben. Mais pour s'établir sur la terre promise, Gott hat Verheißung Abraham gegeben, aber damit die sich in diese verheißene Erde etablieren, il devait être déporté trois fois die sollte dreimal vertrieben werden. et trois fois restauré. Und dreimal sollten die wieder hergestellt werden. Aujourd'hui, Heute, il y a eu deux déportations es gab bis jetzt zwei, die wurden zweimal vertrieben. et deux restaurations. Und zweimal wurde die wiederhergestellt. Au jour d'aujourd'hui, Bis zum heutigen Tag, Israël das Volk Israel, se retrouve à la troisième déportation. Israel ist jetzt, erlebt jetzt, befindet sich in der die werden zum dritten Mal vertrieben. Ils attendent la troisième restauration. Und die erwarten das dritte und letzte Wiederherstellung. Alléluia. Amen. Quand ils sont partis en Égypte, Als sie nach Ägypten gingen, c'était la première es déportation. war das erste Mal, wo die vertrieben wurde. Quand ils sont sortis de l'Égypte, Als sie aus Ägypten kamen, après 400 ans, nach 400 Jahren, c'était pour la première es restauration. war das erste Wiederherstellung. Et la première fois qu'ils devaient entrer dans la terre Und promise. es war auch das erste Mal, dass die in das verheißene Land ankamen. Qui est celui qui devait le faire introduire à Canaan? Wer sollte die nach Kanaan führen? Pour le faire introduire
Canaan, c'était Josué. Josua war auserwählt, Nous allons das les Volk lire nach dans les- Kanaan zu bringen. Nous allons lire dans le livre des Nombres. Wir lesen im 4. Mose, Nombre chapitre 27, 4. Mose, Kapitel 27, 12 à 13. 12 bis 13. Nombre chapitre 27, 4. Mose 27, 12 à 13. 12 bis 13. Nombre chapitre 27, 12 à 13. Je lis au nom de Jésus-Christ. Ich lese im Namen Jesus. L'Éternel dit à Moïse, Und der Herr sprach zu Mose, monte sur cette montagne steig auf dieses Bergland Abarim d'Abarim et regarde le pays que je donne aux enfants d'Israël. und sieh dir das Land, das ich den Kindern Israel Tu le gegeben habe. regarderas, Und wenn du es gesehen hast, mais toi aussi tu seras recueilli auprès de ton peuple, sollst du auch zu deinem Volk versammelt werden, comme Aaron ton frère a été recueilli. wie dein Bruder Aaron versammelt worden Parce ist. que vous avez été rebelles à mon ordre. Weil ihr in die Wüste Dans les ziehen, bei Harden die Gemeinde Israel Dans les déserts de widerspenstig gewesen Zin. seid. Alors de la contestation de l'assemblée et que vous ne m'avez point sanctifié à leurs yeux. Mich vor ihnen durch das Wasser zu heiligen, dass ich das harte Wasser in Kadesh in die Wüste ziehen. Nous allons lire verset 15 Wir lesen à Vers 16. 15 bis 16. Moïse parla à l'Éternel et dit Und Mose redete mit dem Herrn que und sprach, l'Éternel, le Dieu des esprits de toute chair, établisse sur l'assemblée un homme der Herr, der Gott, der allen Fleisch den Leben oder gibt, wolle einen Mann über die Gemeinde einsetzen, qui sorte devant eux et qui entre devant eux, qui le fasse sortir et qui le fasse entrer, afin que l'assemblée de l'Éternel ne soit pas comme des brebis qui n'ont point de berger. der vor ihnen aus und einzieht und sie aus und einführt, damit die Gemeinde des Herrn nicht sei wie Schafe, die keine Hirte haben. Verset 18. Vers 18. L'Éternel dit à Moïse, Und der Herr sprach zu prends Mose, Josué, fils de Nun, nimm dir Josua, der Sohn Nun, homme en qui réside l'esprit, ein Mann, in dem der Geist ist, et tu poseras ta main sur lui. und lege deine Hand auf ihn. Parole de l'Éternel. Das Wort des Herrn. Ici, nous voyons une chose. Hier sehen wir etwas. La promesse a été donnée à Abraham. Die Verheißung wurde Abraham gegeben. Moïse fait sortir le peuple. Mose bringt das Volk hinaus. Mais pour entrer dans la terre promise, Aber in dieses verheißene Land einzutreten, ce n'était pas Abraham, es war nicht Abraham, ce n'était pas Moïse, es war nicht Mose, mais c'était Josué. es war Josua. Alléluia. Halleluja. Pour conquérir, Um das Land zu erobern, il faut qu'il y ait sur toi l'esprit de conquérant. um das Land zu erobern, es muss in dir der Geist der Eroberer in dir geben. Prends Josué, Nimm Josua, l'homme chez qui on trouve un esprit. der Mann, in dem man einen Geist findet. Il y a l'esprit sur lui. Es gab einen Geist in Josua. L'esprit qui est sur Josué, Der Geist, was in Josua war, cet esprit-là dieser Geist lui donnera la capacité, wird ihm die Fähigkeit geben, la force, die Kraft, l'habileté die Fähigkeit, de pouvoir faire entrer le peuple um dans la das terre Volk in promise. das verheißene Land hineinzuführen. Alléluia. Amen. Tu as besoin d'un esprit sur toi. Du brauchst einen Geist in dein Leben. Ce n'est pas Josué en tant qu'homme, Es war nicht Josua als Mensch. mais tu as besoin d'un esprit sur Du toi. brauchst nicht Josua als Mensch, aber du brauchst einen Geist in Il y dir. avait beaucoup de personnes à côté de Moïse. Es gab so viele Menschen in der Nähe von Mose. Mais Dieu a dit, Aber Gott sagte, prends Josué, nimm Josua, l'homme chez qui l'on trouve un esprit. der Mann, in dem man einen Geist findet. Il y a un esprit sur lui. Es gibt einen Geist in ihm. Cet esprit qui est ce Josué, Dieser Geist, was in Josua war, il a la capacité, hat die Fähigkeit, die Kapazität, il a la puissance hat die Kraft, de pouvoir prendre le peuple, hat die Kraft, das Volk zu de nehmen le diriger, und die zu führen, de le conduire die zu leiten et de le faire entrer dans la terre und die in promise. dem verheißenen Land hineinzuführen. Alléluia. Amen. Tu dois conquérir ta vie. Du sollst dein Leben erobern. Tu dois conquérir ton couple. Du sollst deine Ehe erobern. Tu dois conquérir dans ta famille. Du sollst deine Familie erobern. Mais pour conquérir Aber all dies zu erobern, et vaincre, all dies erobern, S'installer. und überwinden und dich hineinzusetzen, tu as besoin d'un esprit sur du toi. brauchst einen Geist in dir. S'il n'y a pas l'esprit sur toi, Wenn der Geist nicht in dir, in dein Leben tu ist, ne pourras jamais vaincre. du wirst nicht überwinden. Alléluia. Amen. Nous avons des familles Wir haben so viele Familien, qui sont combattues
qui par des coutumes. Wir haben Familien, die mit Traditionen, mit Sitten zu kämpfen haben. Exactement, des coutumes, des traditions. Sitten und Traditionen. Les parents, les ancêtres, ils ont traité des alliances. Viele unserer Vorfahren oder Ahnen haben Bündnisse gemacht, abgeschlossen. Toi, aujourd'hui, tu arrives Du kommst hier, du bist hier in der Familie geboren, pour libérer ta famille, deine Familie zu befreien, pour faire sortir ta famille de l'occultisme, deine Familie aus der Okkultismus de la rauszubringen, sorcellerie, aus der Hexerei de la rauszubringen, magie aus Magie que rauszubringen. tes ancêtres faisaient. Alles, was deine Vorfahren Ils ont getrieben haben, élevé des hôtels. die haben Altäre gebaut, Ils ont élevé des alliances. die haben Bündnisse abgeschlossen. Il faut qu'il y ait quelque chose sur toi. Es muss etwas anderes in dir Tu sein. dois avoir un manteau. Du sollst einen Mantel haben. Tu dois avoir un charisme Du sollst ein Charakter haben. qui est au-dessus du charisme qui agit dans ta famille. Diese Kraft soll über jede Kraft deiner Familie sein. Pour que tu puisses écraser Damit du in der Lage bist, l'occultisme, dieser Okkultismus, la sorcellerie, diese Hexerei, la magie, diese Magie, les alliances, diese Bündnisse, toutes les traditions alle Traditionen, que ta famille avait. was deine Familie hat, zu zerstören. Alléluia. Amen. Daniel chapitre 3. Daniel Kapitel 3. Daniel chapitre 3. Daniel Kapitel 3. Alléluia. Halleluja. Daniel, Daniel 3. tu as trouvé Daniel, papa? Oui. Alléluia. Daniel 3. Je pense que ça sera Daniel 6, 1 à 3. Oder 6? Oui, 6, 1 à 3. Daniel 6, 1 bis 3. Oui, Daniel 6, 1 bis 3. tu peux lire, papa. Und Darius der Mede empfing das Königreich, als er 62 alt war. Darius aber befand es für gut, 120 Satrapen über das Reich zu setzen, die im ganzen Reich verteilt sein sollten. Und über diese 3 Minister, von denen Daniel eine war, diesen sollten jene Satrape Rechenschaft ablegen, damit der König seine Schaden erleidet. Charlie? Amen. Le verset 3 nous dit ceci. Der Vers 3 sagt uns, Daniel surpassait. Vers 4. Und da sich nun diese Daniel vor allen Minister und Satrapen auszeichnete, weil ein so vertrefflicher Geist in ihm war. So nahm sich der König vor, ihn über das ganze Reich zu setzen. Amen. Daniel surpassait les chefs et les satrapes parce qu'il y avait en lui un esprit supérieur. Et le roi pensait à l'établir sur tout le royaume. Da sich nun diese Daniel vor allem Minister und Satrapen auszeichnete, weil ein so vortrefflicher Geist in ihm war, so nahm sich der König vor, ihn über das ganze Reich zu setzen. Amen. Amen. Cela veut dire quoi? Was bedeutet dieser Text? Tu as besoin de quelque chose. Du brauchst etwas. Tu as besoin d'un esprit. Du brauchst einen Geist. Alléluia. Amen. Un esprit supérieur. Ein vortrefflicher Geist. Tu as besoin d'un esprit Du supérieur. brauchst einen vortrefflichen Geist. Ce n'est pas par ta force. Geht nicht um deine Kraft. Ce n'est pas par ton intelligence. Es geht nicht um deine Intelligenz. Dieu a dit à Zorobabel, Gott sagte mais Zorobabel, c'est par mon esprit. aber es ist durch meinen Geist, sagt der Herr. Ce ne sont pas tes diplômes. Nicht deine Diplome, Ce n'est pas ton argent. nicht dein Geld, Ce n'est pas ta gentillesse. nicht deine Schönheit Ce ne sont oder pas Trau, tes diplômes. nicht deine Diplome. Mais pour délivrer ta famille, Aber deine Familie zu befreien, pour délivrer ton mari, deinen Ehemann zu befreien, pour délivrer ta femme, deine Ehefrau zu befreien, pour délivrer ton enfant, dein Kind zu befreien, tu as besoin de quelque du chose. brauchst etwas, Un esprit ein supérieur. vortrefflicher Geist. Il faut qu'il y ait un esprit sur Du toi. brauchst ein vortrefflicher Geist in Un dir. esprit qui va tout écraser. Ein Geist, der alles zermalmen wird. Alléluia. Halleluja. Si tu n'as pas cette force, Wenn du diese Kraft nicht hast, tu ne seras jamais un conquérant. du wirst nie ein Eroberer werden. Tu ne pourras jamais conquérir. Du wirst nie in der Lage sein zu erobern. Alléluia. Amen. Parce que Weil, quand nous prenons la définition de conquérir, wenn wir die Bezeichnung von Eroberer nehmen, conquérir veut dire acquérir par les armes, erobert bedeutet zu nehmen durch die Waffen, soumettre par la force, unterdrücken durch die Kraft,
soumettre par les armes. Unterdrücken durch die Waffen. Exemple, conquérir un pays. Zum Beispiel ein Land zu erobern. Mais tu ne peux pas conquérir si tu n'es pas puissant. Du kannst ein Land nicht erobern, wenn du Tu nicht ne peux pas mächtig bist. conquérir si tu n'as pas des Du armes. kannst kein Land erobern, wenn du keine Waffen Tu ne hast. peux pas conquérir si tu n'as pas les Du outils. kannst nicht erobern, wenn du nicht die Werkzeuge hast. Vous ne pouvez pas conquérir la ville de Mannheim si vous n'avez pas un esprit qui est au-dessus des hôtels diaboliques, sataniques, maçonniques, machiavéliques qui exercent ici à Mannheim. Ihr könnt nicht diesen Mannheim erobern, wenn ihr keinen Geist habt, der über alle Werke der Freimaurerei, der Hexerei, der Zauberei, der Okkultismus, alle Werkzeuge Satan, die in Mannheim regieren, um die zu erobern, wir brauchen einen vortrefflichen Geist. Tu ne peux pas. Du kannst es nicht, wenn du das nicht hast. Tu ne peux pas. Du kannst es nicht. Qu'est-ce que tu dois chercher? Wonach sollst du suchen? L'esprit des conquérants. Der Geist der Eroberer. L'esprit pour conquérir. Der Geist, der dazu führt, das Land zu erobern. C'est l'esprit pour dominer. Es ist das Geist der Herrschaft. L'esprit pour vaincre. Der Geist der Überwindung, des Sieges. Alléluia. Amen. Si cet esprit-là n'est pas sur toi, Wenn dieser Geist nicht über dir ist, tu ne peux rien faire. du wirst nicht schaffen. On va te vaincre. Man wird dich immer überwinden. On va te vaincre. Man wird dich immer besiegen. C'est ce que Dieu a dit à Josué. Gott hat Josua gesagt, Le premier conquérant der erste Eroberer, qui a pu conquérir dans la Bible, der erste, der in der Bibel in der Lage war zu erobern, c'est Josué. war Josua. Quand nous lisons dans Josué chapitre 1er, In Josua Kapitel 1 lesen qu'est-ce que wir, Dieu nous dit? was sagt uns Gott in diesem Kapitel? Josué chapitre 1er, 1 à 6. Josua Kapitel 1, Vers 1 bis 6. Je lis au nom de Ich Jésus. lese im Namen des Herrn. Après la mort de Moïse, Und es geschah nach dem Tod Serviteur de Mose, l'Éternel. der Knecht des Herrn, l'Éternel dit à Josué, da sprach der Herr zu Josua, fils de nous, serviteur de Moïse. dem Sohn nun der Diener Mose, folgendermaßen: Moïse, mon serviteur, est mort. Mein Knecht Mose ist gestorben. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain So mache dich auch nun auf, Toi et ziehe tout le über den peuple. Jordan dort, du und dieses ganze Volk, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants in das d'Israël. Land, das ich ihnen gebe, der Kinder Israels. Alléluia. Halleluja. Regarde maintenant. Schau mal jetzt. Quand l'esprit de conquérant est sur toi, Wenn der Geist der Eroberer über dir ist, Alléluia, Halleluja, dans ta vie, in dein Leben, s'accomplira le verset 3. in dein Leben, der Vers 3 will sich erfüllen, wenn der Geist der Eroberer in dein Leben Mais nous ist. lisons maintenant le verset 3. Lesen wir jetzt den Vers 3. Allez-y, papa. Jeden Ort, auf den eure Fußsohle treten, habe ich euch gegeben, wie ich es Mose verheißen habe. Quelqu'un peut acclamer le roi. Kann jemand der Herr applaudieren? Quelqu'un peut acclamer le roi. Kann jemand der Herr applaudieren? Alléluia. Amen. Ma sœur, mon frère, Meine Schwester, Bruder, Dieu nous dit ceci. Gott sagt uns, Tout lieu jedem que Ort, foulera la plante de tes pieds, auf den eure Fußsohle je treten, vous le donne, habe ich euch gegeben, comme je l'ai dit à Moïse. wie ich es Mose verheißen habe. Quand l'esprit de conquérant est sur toi, Wenn der Geist der Eroberung in dir ist, l'esprit supérieur, der vortreffliche Geist, l'esprit de force, der Geist der Kraft, l'esprit de puissance, der Geist der Macht, l'onction qui brise les joues, die Salbung, die die Joch la zerbricht, puissance qui renverse les die hôtels, Kraft, die Altäre la zerstört, puissance qui a vaincu Satan au Golgotha. die Kraft, die Satan am Golgatha Quand cette besiegt hat. puissance est sur toi, Wenn diese Kraft in dir ist, quand tu poses tes pieds, überall wo du mit deiner Fußsohle trittst, tu prends possession. du nimmst das Boden im Besitz. Alléluia. Halleluja. Non, le verset biblique, hein, Liebe Geschwister, die biblische Verse, gell, ce ne sont pas des poèmes. die sind keine Poeme, Die Courbet, keine les Renards. Gedichte, Mettre corbeau sur un arbre prêché, tenez à son bec un renard. sind keine Gedichte. Amen. Amen. Non, ne citez pas pour citer. Nein, du musst nicht die Bibelverse wie Gedichte einfach zitieren. Pour prononcer dans ta bouche. Diese Wort durch deinen Mund zu sprechen, Tout lieu que je vais poser mes pieds, il va jeder Ort, m'appartenir. wo ich vertreten werde, wird mir gehören. Qu'est-ce qui te donne cette assurance-là? Was gibt dir diese Zuversicht? Alléluia. Halleluja. Tu as ta carte bancaire. Du hast deine Bankkarte. Tu as ta carte Du bancaire. hast deine Bankkarte. Et sur ton compte, In deinem Bankkonto, tu as 1 million d'euros. du hast 1 Million Euro. Alléluia. Amen. Tu as 1 million d'euros sur ton compte Du bancaire. hast 1 Million Euro in deinem Bankaccount. Maintenant,
tu entres chez les concessionnaires de voitures, Und wir kommen irgendwo, wo man der Autoverkäufer, Mercedes, zum Beispiel bei Mercedes, il y a des Jeeps, es gibt Jeep, des coupés, es gibt alle Autoart, toute forme de Mercedes qu'il y alle a. Art von Mercedes. Quand tu entres, Wenn du hineintrittst, même si tu es en short, auch wenn du mit einer kurzen Hose bist, alléluia, Halleluja, tu n'as pas la cravate comme la mienne. du hast keine Krawatte wie ich. Du bist Ja. einfach eingezogen. Tu es sûr. Du bist dir sicher. Je suis sûr. Ich bin sicher. Alle Auto, Alle Autos hier, ich kann kaufen. ich kann alles kaufen. Warum? Warum? Pourquoi? Ich habe in mein Compte Je peux acheter toutes les voitures parce que j'ai dans mon compte 1 million d'euros. 1 million d'euros. Alléluia. Amen. J'ai 1 million d'euros Ich habe 1 Million Euro dans ma carte. in meine Karte. Diese Karte is in my pocket. Cette Karte est dans ma poche. C'est dans ma poche. Ist in meine Quand Tasche. j'entre, Wenn ich hineintrete, je ne vois pas les voitures. ich sehe keine Mikro, ich sehe keine Auto. Je ne vois pas les voitures. Ich schaue nicht die Auto. Je ne vois pas les prix. Ich schaue nicht den Preis. Le concessionnaire, il va venir Der Verkäufer wird kommen, bien habillé, so toll angezogen, avec cravate. mit Anzug und Mais toi, tu n'as pas cravate. aber du, der 1 Million hat, Tu du as hast keine ein petit Krawatte, du Short. hast nur ein Shirt. Tu as les baskets qui sont Du trouées. hast Turnschuhe mit Löchern Mais überall. dans ta Aber poche, in deiner Tasche, tu as une carte du hast eine Karte. qui pèse 1 million Diese Karte d'euros. wiegt 1 Million Euro. Quand tu entres, tu regardes. Wenn du hineintrittst, du schaust, Tu dis, ich möchte diese. du sagst, je veux ça. Je veux ça. Ich möchte diese. Le concessionnaire, il va te regarder. Der Verkäufer schaust dich so. Toi, tu veux ça? Du willst dieses Auto haben? Tu es sûr? Bist du sicher? Est-ce que tu veux des lunettes pour bien regarder le prix? Brauchst du Brille, um den Preis richtig zu schauen? Non, j'ai pas besoin de lunettes. Je sais, j'ai besoin Nein, de ich ça. brauche keine Brille. Ich will dieses Auto haben. C'est ça que je veux. Es ist, was ich brauche. Et je vais sortir avec ça maintenant. Und ich will mit diesem Auto nach Hause jetzt Je kommen. ne vais pas prendre de bus. Je veux la voiture là Ich will maintenant. dieses Auto jetzt. Heute, Heute, je aujourd'hui. pars avec. Ich gehe mit nach Hause. Eh bien, ok. Ok. Si tu le veux, c'est 300 000 euros. Wenn du es möchtest, kostet 300.000 Euro. Donne-moi la machine à carte bleue. Bring mir die Maschine. Ich möchte meine Karte. 300 000 euros. 300.000 Euro. Ich Je mets mon code. lege meinen PIN-Code Le paiement est passé. und es ist bezahlt. Le concessionnaire, Der Verkäufer. il va pas voir ta Er culotte, sieht là, nicht le mehr pantalon. deine kleine Hose oder Turnschuhe. Il va pas regarder tes cheveux. Er qui sont schaut nicht là. mal deine schlimme Haaren. Il va pas regarder tes chaussures. Er schaut nicht mal deine gelöschten Schuhe. Il a peur Er hat de Angst. la carte. Die Karte hat gesprochen. La carte là. Die Karte hat gesprochen. Acclamons le roi des rois. Halleluja. Alléluia. Amen. Ma sœur, mon frère, Liebe Schwestern und Bruder, cherche la carte du sollst nach dieser Karte qui te suchen. donne la force, Diese Karte, die dir die la Kraft schenkt. puissance, Diese Karte, die dir Kraft gibt. le respect, Diese Karte, die dir la Respekt verleiht. considération. Dass Leute dich betrachten. Alléluia. Amen. Tu sais, quand tu as beaucoup d'argent sur ton compte, Liebe Schwester, wenn du viel Geld in dein Konto hast, le directeur de la banque est là. der Leiter der Bank ist da. Tu as 50 millions sur ton Du compte. hast 50 Millionen in dein Konto. C'est-à-dire que la banque fonctionne avec ton argent. Das bedeutet, die Bank funktioniert durch C'est toi dein qui Geld. paye le directeur, tout le monde. Du bist derjenige, der alle bezahlt. Maintenant, le directeur, il est là. Der Leiter der Bank ist Toi, da. tu viens, tu arrives. Du kommst. Quand tu vas arriver, Ab dem Moment, wo die Bank eintritt, même si tu n'avais pas rendez-vous, auch wenn du keinen Termin hattest, le directeur, il te voit. der Leiter sieht dich von fern, Il va se lever. er wird aufstehen. Mais c'est parfait. Mr. Was ist Parfait, los? Qu'est-ce que tu veux que je was fasse brauchst pour du, toi? dass ich für dich tut? Mais je regarde, je n'ai pas de rendez-vous avec vous. Aber ich habe keinen Termin heute. Monsieur, attendez-moi, j'arrive. Warte, ich komme. J'ai quelque chose à faire avec monsieur. Das bedeutet, alle Kunden, man legt sich beiseite, man kommt zu dem Mann, der 50 Millionen Le hat. directeur, il commence à transpirer. Der Leiter fängt an zu schwitzen. Pourquoi? Warum? Il sait. Er weiß, Parfait. Parfait, Il a 50 millions de dollars er hat 50 qui dorment Millionen, sur son compte. 50 Millionen Dollar in der Bankaccount von deiner Bank. Acclamons le roi. Ah, gib den Applaus. Amen. Amen. Tu dois avoir sur toi Du sollst in dir haben, l'esprit de du l'éternel. sollst in dir den Geist des Herrn in dir haben. L'esprit de Dieu. Der Geist Gottes. Pas l'esprit de ta famille Nicht der Geist deiner Familie, qui
qui faisait la sorcellerie dans tous les villages. Nicht der Geist deiner Familie, der Leute durch Hexerei verzaubert hat. Pas l'esprit de ta mère. Nicht der Geist deiner Mutter. Pas l'esprit de ton père. Nicht der Geist deines Vaters. Tu dois avoir le Saint-Esprit. Du sollst den Heiligen Geist in dir haben. L'esprit de Dieu. Der Geist Gottes in Parce que dir. l'esprit de Dieu, Weil der Geist Gottes, c'est un esprit supérieur. es ist der vortreffliche C'est Geist. l'esprit qui guérit toutes les Der maladies. Geist, der alle Krankheit heilt. C'est l'esprit qui brise toutes les Der chaînes. Geist, der alle Kette bricht. C'est l'esprit qui domine Der Geist der Herrschaft. la sorcellerie. Der Geist, der über Hexerei herrscht. Quand tu as sur toi le manteau, Wenn du über dein Leben den Mantel tu as la hast, victoire. du hast den Sieg. Amen. Alléluia. Amen. Tu as la Du victoire hast den Sieg. là où tu habites. Wo du gerade wohnst, Tu habites dans un appartement. du wohnst in einer Wohnung, Apartment. Tu ne connais pas l'état d'esprit de ton voisin qui est en haut, Du weißt nicht, mit welchem Geist der Nachbar nach oben lebt. de ta voisine qui est en bas, Die Nachbarin, die unten ist, welcher Geist de sie hat. celui qui est dans le même palier que Und die toi. andere, die in der Nähe da sind, in deinem Haus auch. Tu ne connais pas. Du weißt nicht, mit welcher Geist sie funktionieren. Quand tu entres dans les bus, Wenn du im Bus eintrittst, im tu ne connais Busverkehr, pas d'où vient la personne qui est assise à tes côtés. du weißt nicht, wer in deiner Nähe sitzt, woher er Tu kommt. ne connais pas. Du kennst keinen den Bus. Quand tu vas au travail, Wenn du zur Arbeit gehst, tu ne connais pas l'esprit qui fait fonctionner l'entreprise. du weißt nicht, mit welchem Geist dieses Geschäft, diese Firma funktioniert. Ja. Mais l'esprit, l'entreprise fonctionne avec quel esprit? Die Firma, wo du arbeitest, mit welchem Geist funktioniert Tu diese sais, Firma? un jour tu vas partir, tu prends ton CV, Einen Tag gehst du mit deinem Lebenslauf, tu prends ton CV pour aller chercher du du travail, nimmst deinen Lebenslauf, um einen Job zu suchen. tu donnes le CV pour le travail. Du gibst deinen Lebenslauf für die Arbeit, Ils vont prendre le CV, die nehmen dieses Lebenslauf, ils vont regarder tes diplômes. die schauen deine Diplome. En termes de compétences, In Bezug auf Kenntnis, tu es compétent pour le travail. du hast sehr viel Kenntnis für diesen Job. Mais aujourd'hui, Aber heutzutage, dans les entreprises, heutzutage viele Firmen, ils ont des femmes là qui regardent, qui lisent les, die haben Frauen oder Männer, die Kugel lesen, qui lisent les horoscopes. die nach Horoskop schauen oder die Zukunft schauen und so weiter und suchen nach den Sternen der Menschen. Maintenant, ils vont prendre ton CV Die nehmen deinen Lebenslauf avec ton diplôme, mit deinem Diplom, ils donnent ça à la dame. die geben das eine besondere Frau in der Firma. L'entreprise paye cette femme. Es gibt Firmen, die bezahlen solche Frauen. Quel est son travail dans l'entreprise? Für was bezahlt die Firma solche Leute? Cette femme a comme travail Die Aufgabe solcher Leute, de regarder l'impact de ton étoile dans le fonctionnement de l'entreprise. die Aufgabe solcher Leute ist einfach zu schauen, welche Auswirkungen wie deine Sterne haben in der Firma. Welchen Einfluss wird die Kraft, die in dir liegt, auf der Firma haben. Alléluia. Amen. Parce que si l'entreprise fonctionne avec une autre force et puissance, Wenn die Firma funktioniert mit anderer Kraft oder andere Geister, quand toi tu arrives avec l'esprit de Dieu, ab dem Moment, wo du dort mit dem Geist Gottes eintrittst, tu vas tout détruire. du wirst alles zerstören. Plus rien ne va fonctionner dans cette entreprise. Nichts wird mehr richtig funktionieren mit deinem Geschäftspartner oder in der Firma. Ne te pose pas la question pourquoi quand tu pries, ta voisine d'en haut, en bas, il vient tout le temps et tu fais des bruits avec vos prières là. Tu fais des bruits. Du sollst dir keine Frage stellen, warum, wenn du betest, jedes Mal die Nachbarin von oben kommt und klopft an, ihr stört. Es hat bestimmte Gründe. Ne t'étonne pas quand tu as des problèmes des fois avec une collègue. Manchmal hast du Probleme mit einem Kollegen. Ne t'étonne pas quand quelqu'un te cherche. Du Des sollst nicht- problèmes dans les bus, dans les trains, dans Du le sollst métro. nicht überrascht sein, wenn du plötzlich im Straßenbahn jemand dich angreift oder bei der Büro jemand dich angreift. Il y a quelque chose sur toi Es gibt etwas in dir, was solche que Leute lui, stört. il ne supporte pas. Und diese Leute können, der Geist, der in dir ist, nicht, wie sagt man das, aushalten. Alléluia. Amen. Parce que quand toi tu n'es pas là, Wenn lui du- il peut travailler. Manchmal, wenn du nicht da bist, dein Kollege kann richtig arbeiten. Mais toi quand tu arrives Aber ab dem Moment, wo du zur Arbeit kommst, avec l'esprit de Dieu sur toi, komm mit der Geist Gottes über dir,
il ne peut plus envoûter les gens. Der Kollege, der immer Leute manipuliert im Geist oder verführt hat, kann das nicht mehr tun, warum du mit der vortrefflichen Geist bist. C'est pourquoi il va te chercher des problèmes. Deswegen manchmal fängt an ein Kollege dir einfach Probleme zu machen, dich anzugreifen. Tu dois chercher à avoir un esprit de conquérant. Wir sollen beten, dass Gott uns diese Geist der Eroberung gibt. Le Saint-Esprit sur toi. Der Heilige Geist, der über uns kommt. Tu dois avoir l'Esprit de Dieu. Du sollst den Geist Gottes in dir haben. Alléluia. Amen, Amen. La Bible nous dit. Die Bibel sagt uns, 15 Minuten. 15 minutes, ok. Nous voyons dans la Bible, Wir sehen in der Wort Gottes, il y avait un homme es gab einen qui Mann, était possédé de beaucoup d'esprits. es gab einen Mann, er war besessen mit vielen Geistern. Et cet homme-là, il habitait seulement dans les cimetières. Dieser Mann hat im Friedhof gewohnt, C'est-à-dire gelebt. que les esprits poussaient cet homme à aller vivre seulement dans les cimetières. Diese Geister haben diesen Mann so gebracht, im Friedhof zu leben. Et quand les gens ils voulaient passer là-bas, Also jedes Mal, wo Menschen dabei vorbeigingen, cet homme-là, il prenait les gens, il les tapait. dieser Mann hat Leute beschlagnahmt und geschlagen. À cause des mauvais esprits qui étaient en lui, Warum? Wegen die bösen Geister, die in diesem Mensch waren. il tapait tout le monde. Er war so mächtig, dass er jeder geschlagen hatte. La Bible nous dit on les saisissait. Die Bibel sagt, man hat ihn manchmal verhaften und mit Kette gebunden. On l'enchaînait avec des chaînes. Mit Kette gebunden. Mais cet homme, tellement qu'il avait des esprits, Aber der war so mächtig, so erfüllt von Geistern, il brisait les chaînes. er könnte die Kette zerbrechen. Ce n'était pas la force naturelle. Es war keine natürliche Kraft. C'était la puissance des démons qui étaient en lui qui brisait les chaînes. Es war die Kraft, die dämonische Kräfte, die in ihm war, die die Kette zerbrochen hatte. Personne n'arrivait à le maîtriser. Niemand war in der Lage, ihn zu verhaften. Là où il était, Wo er gerade lebte, personne ne pouvait passer devant lui. keiner könnte vor ihm vorbeigehen. Et quand c'était la nuit, Und in der Nacht, comme il était à la montagne, dadurch, dass er auf dem Berg war, il poussait des cris de loup-garou. er hat so starke Geschrei über die Stadt Ça, il geschrien. terrorisait tout le monde. Und Leute haben in Angst Tu getittert. es chez toi dans la maison, Du bist zu Hause abends, tu tremblais, du fängst an zu zittern. tu avais peur Du hast Angst. de la voix que cet homme faisait sortir. Jeder hat Angst über die Stimme dieses Mannes, Ce der von n'était pas laut. sa voix. Es war nicht seine Stimme. C'était la voix des esprits qui était en lui. Es war die Stimme des Geistes in ihm. Mais regarde quand Jésus est arrivé. Aber schau mal, als Jesus dort vorbeiging, Quand Jésus est arrivé, als Jesus ankam, Jésus est allé vers Genezareth, bien-aimé. Jesus ist durch Genezareth Là où il y gegangen, avait cet homme, wo dieser Mann lag. le chemin où personne n'est passé, Der Weg, wo keiner sich mehr traute, personne ne vorbeizugehen. pouvait le toucher. Keiner könnte ihn anfassen. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Was passiert damals? Jésus arrive. Jesus kommt an. Jésus arrive. Jesus kommt an. L'homme, il a vu Jésus. Der Mann schaute Bien-aimé dans le Jesus. Seigneur, Liebe Geschwister, les esprits qui étaient dans cet homme, die Geister, die in diesem Mann quand waren, ils ont vu Jésus, als die Jesus schaute, ils ont connu qui est Jésus. die haben erkannt, wer La Jesus Christus war. puissance était Jésus. Die Kraft, die in Jesus La war, capacité de frappe de l'Esprit de die Dieu. Fähigkeit und die Macht, was in Jesus war. Alléluia. Amen. Qu'est-ce qui s'est passé? Was ist passiert? Bien-aimé dans le Seigneur, Liebe Geschwister, cet homme lui-même, hein, der Mann, il est venu. er ist gekommen. Il s'est incliné. Er hat sich gebeugt. Lui-même, il Er hat s'est sich incliné. gebeugt. Er hat sich Il a gebeugt. dit, Er sagte, Man of God, Mann of God, qu'y a-t-il entre toi et moi? was gibt zwischen du und ich? Tu viens me déranger? Du kommst, um mich zu stören? Laisse-moi tranquille. Lass mich in Ruhe, bitte. Libère-moi. Lass mich frei. Jésus a crié aux esprits. Jesus hat die Geister geboten. Lui, il tapait les gens. Dieser Mann war in der Lage, Leute zu schlagen. Mais quand il a vu Jésus, Aber als er Jesus schaute, lui-même, il descend. der selbst hat sich gebeugt. Pourquoi? Warum? Varum, Warum? l'esprit Der Geist, der qui in, était sur Jésus. der Geist, der in Jesus war. Amen. L'esprit qui était sur Der Jésus. Geist, der in Jesus Christus war. Ne cherche pas que le pasteur il te voit. Such nicht danach, dass der Pastor dich schaut. Ne cherche pas que les gens ils t'acclament. Such nicht danach, dass Leute dich applaudieren. Ne cherche pas que les gens connaissent que toi tu as des diplômes. Du sollst nicht danach suchen, dass Leute erkennen, dass du Diplome hast. Mais pour conquérir, Aber um zu erobern, cherche à avoir sur toi such danach, in dir zu haben, der Geist, puissance, diese Kraft zu haben, l'esprit de Dieu, der Geist Gottes, que les esprits impurs dieser Geist, jeder böse Geist Qui beugt sich vor domine. ihm. Ja. dans la famille, Der Geist, der in deiner Familie herrscht, qui domine dans les der corps des gens. Geist, der in dem im Menschenkörper herrscht, Dès que tu arrives, ab dem Moment, wo du in der Familie eintrittst, que ces esprits-là t'obéissent. alle diese Geister gehorchen dir. Amen. Alléluia. Amen.
Ne cherchez pas les hommes, non. Du sollst nicht nach Menschenehre Nous suchen. devons conquérir Mannheim. Wir müssen Mannheim erobern. Mais la personne que tu vas prêcher la parole de Dieu, Derjenige, wo du das Wort Gottes Quand tu veux evangelisieren möchtest, quand tu veux ouvrir la Bible, ab dem Moment, wo du die Bibel tu veux aufschlagen ouvrir la möchtest, parole, ab dem Moment, wo du die Bibel lesen möchtest, la personne, elle est dans 1 Jean chapitre 5, verset 19. wir lesen 1. Johannes Kapitel 5, Vers 19. 1 Jean chapitre 5, verset 19. 1. Johannes 5, Kapitel 9, Vers 19. 1 Jean chapitre 5. Alléluia. Amen. Le verset 19. Vers 19. Tu as trouvé l'homme de Dieu? Oui. 1 Jean 5, verset 1. 19. Johannes 5, Vers 19. Wir wissen, dass wir aus Gott sind und dass die ganze Welt sich im Bösen befindet. Amen. Amen. Nous savons que Wir wissen, nous sommes de Dieu dass wir aus Gott sind et que le monde entier und die ganzen, est sous la puissance du malin. Halleluja, die ganze Welt sich im Bösen befindet. Halleluja. Dieu a créé Lucifer, Der Herr hat Luzifer geschaffen, mais Dieu n'a pas créé Satan. aber Gott hat nicht Satan geschaffen. Amen. Quelqu'un m'entend? Hört mich jemand? Est-ce que vous avez compris? Habt ihr verstanden? Dieu avait créé Lucifer, Gott hat Luzifer geschaffen, mais Dieu n'a pas créé Satan. aber Gott hat Satan nicht geschaffen. Alléluia. Amen. Dieu a créé le corps, Gott hat den Körper geschaffen, mais Dieu n'a pas créé la chair. aber Gott hat das Fleisch nicht geschaffen. Amen. Parce qu'il y a une différence entre la chair et le corps. Es gibt einen Unterschied zwischen dein Fleisch und deinem Körper. Dieu, alléluia, Amen. il a créé la terre, Gott hat die Erde geschaffen, mais Dieu n'a pas créé le monde. aber Gott hat die Welt nicht geschaffen. Et c'est là ce que nous allons voir demain. Und das ist, was wir morgen studieren werden. Ne confondez pas le diable et Lucifer. Ihr müsst nicht den Teufel und Luzifer Le vermischen. corps et la chair, Der Körper und das Fleisch la nicht vermischen. terre et le monde. Die Erde und der Welt nicht vermischen. Dieu a créé la terre. Gott hat die Erde geschaffen. Il nous a donné le pouvoir de dominer sur toutes les choses Und er hat uns Vollmacht gegeben, qui étaient sur la terre. über alles, was auf Erde ist, zu beherrschen. Mais le monde, Aber die Welt, c'est quand le diable il arrive, es ist ab der Zeit, wo der Teufel kommt, il Satan, introduit un système. er führt in ein System auf die Erde hinein. Et le diable, il est appelé le prince de ce monde, des ténèbres. Und der Satan ist genannt der Fürst dieser Welt der Finsternis. Et Jésus a dit, Und Jesus sagte, le prince de ce monde vient. der Fürst dieser Welt kommt, Il n'y a rien de lui en moi. aber es gibt nichts von ihm in mir. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand toi tu vas prêcher quelqu'un, Ab dem Moment, wo du jemanden evangelisiert, il ne faut pas qu'il y ait quelque chose du diable en toi. wenn du Leute evangelisieren möchtest, es muss nichts von Satan in dir geben. Tu ne vas pas vaincre. Du wirst nicht erobern. Du wirst nicht schaffen, diese Seele zu erobern. Quand tu vas évangéliser quelqu'un, Wenn du die Menschen evangelisieren möchtest, nous sommes dans les deux systèmes différents. wir sind in zwei unterschiedliche Systeme. Wir leben in zwei verschiedene Systeme. Nous savons que nous appartenons à Dieu. Wir wissen, dass wir Gott gehören. Nous savons que Wir wissen, dass wir aus Gott sind. nous sommes de Dieu. Wir wissen, dass wir aus Gott sind. Qu'est-ce qui te donne l'appartenance à appartenir à Dieu? Was gibt dir die Erlaubnis, Gott zu gehören? Alléluia. Amen. Was verleiht ihr euch diese Erlaubnis, Gott zu gehören? Tu n'appartiens pas à Dieu parce que tu viens à l'église. Du gehörst Gott nicht, weil du in den Gottesdienst kommst. Tu n'appartiens pas à Dieu parce que tu as une Bible. Du gehörst Gott nicht, weil du eine Bibel besitzt.
Tu appartiens à Dieu parce qu'il y a quelque chose de Dieu en toi. Du gehört Gott, weil etwas von Gott in dir ist. Alléluia. Amen. On va revenir ici. Wir werden hier zurückkommen. On va lire dans le livre de Romains, Wir gehen im Buch von Römer. chapitre 8, Römer Kapitel 8, verset 13 à 14. Vers 13 bis 14. Romains, Römer 8, chapitre 8, Römer 13 à 8, 14. 13 bis 14. Denn wenn ihr gemäß dem Fleisch lebt, so müsst ihr sterben. Wenn ihr aber durch den Geist die Taten des Leibes tötet, so werdet ihr leben. 14. Denn alle, die durch den Geist Gottes geleitet werden, die sind Söhne Gottes. Est-ce que tu comprends? Versteht ihr? Verset 14. Vers 14. Tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Denn alle, die durch den Geist Gottes geleitet werden, die sind Söhne Gottes. Il n'y a pas de fille de Dieu. Es gibt keine Tochter Gottes. Il n'y a pas de fille de Dieu. Es gibt keine Tochter Gottes. Que tu sois un Mann oder ein Mädchen, Ob du eine alles, wir Frau sind- oder Mann bist, on est tous des fils de wir Dieu. sind alle Söhne Gottes. Est-ce que tu comprends? Verstehst du das? Dans les choses de Dieu, In der Sache Gottes, il n'y a pas fille de Dieu, il n'y a pas fils de Dieu. es gibt keine Tochter oder keine Sohn Gottes. Quand tu es conduit par l'Esprit de Dieu, Wenn du vom Geist Gottes geleitet tu bist, deviens directement fils de du Dieu. wirst sofort ein Sohn Gottes. Tu appartiens à Dieu, Du gehört Gott, pas parce que tu fais partie d'une église. nicht weil du zu einer Gemeinde gehört, Ce n'est pas parce que tu lis la Bible. nicht weil du die Bibel liest, Ce n'est pas parce que tu chantes. nicht weil du in der Gemeinde singst, Ce n'est pas parce que je prêche comme je fais là. nicht weil ich heute predige wie Ce n'est heute, pas parce qu'il interprète comme il le nicht fait. weil ich heute Ce n'est übersetze, pas parce que tu as une Bible que tu es ici. nicht weil du hier heute bist mit deiner Non. Bibel, nein, Non. nein, Tu es fils de Dieu. du bist ein Sohn Parce Gottes, qu'à l'intérieur de toi, weil in dir, in dein il y a Inneren, quelque chose de in Dieu deinem qui est en Inneren toi. gibt etwas Gottes, was geführt ist. Et c'est ça ton identité Und spirituelle. es ist deine geistliche Identität. Ton identité, c'est pas ton père. Deine Identität ist nicht dein Vater, C'est pas ta mère. nicht deine Mutter. Ton identité spirituelle Deine, en Christ, deine geistliche Identität in c'est le Christus Saint-Esprit. ist der Heilige Geist in dir. Alléluia. Amen. Et quand tu as le Saint-Esprit de Dieu, Und wenn du den Heiligen Geist Gottes hast, tu deviens ambassadeur de Dieu bist- partout où tu du vas. bist ein Botschafter Christus überall, wo du dich bewegst. À Halleluja. cause du Saint-Esprit qui est en toi. Wegen dem Heiligen Geist in dir bist du ein Botschafter Christus überall. Alléluia. Amen. C'est ça que tu dois avoir. Das musst du haben, C'est comme ce que je vous ai dit, la carte bancaire. wie ich euch erklärt habe mit der Tu Bankkarte. dois avoir cet Du esprit-là. sollst diesen Geist in dir haben. Et quand toi tu avances, Und wenn du Fortschritte machst, quand tu avances, wenn du dich vorwärts bewegst, tu trouves une personne en face de toi. und jedes Mal, wo du Leute auf deinem Weg begegnest, Nous savons que nous sommes de Dieu. wir wissen, dass wir aus Gott stammen. Varum, Warum? tu Pourquoi? sais que tu es de Dieu. Warum? Wie weißt du, dass du aus Gott bist? Je suis de Dieu Ich bin aus Gott, parce que j'ai l'assurance weil ich diese Gewissheit que habe, l'Esprit de Dieu habite en moi. weil ich diese Gewissheit habe, dass der Geist Gottes in mir lebt. Halleluja. Alléluia. Amen. Il est vivant. Er lebt, Jesus Christus. Amen. Tu dois être rassuré. Du sollst diese Gewissheit und diese Sicherheit haben. Tu dois savoir quel est l'Esprit qui agit en toi. Du sollst wissen, welcher Geist wirkt durch dich. Nous savons que nous sommes de Dieu, Wir wissen, dass wir aus Gott sind, mais le monde entier aber die ganze Welt est sous la coupe du diable. ist unter die Macht der Teufel. Le monde entier est sous la coupe du Die diable ganze Welt liegt unter der Kraft der parce que Teufel. le monde est conduit, dirigé par le système introduit par le diable. Weil die ganze Welt ist geleitet von dem System, was der Teufel in die Welt eingeführt hat. Mais toi, quand tu acceptes Jésus, Aber ab dem Moment, wo du Jesus Christus in dein Leben aufnimmst, la Bible nous dit,
Si quelqu'un est en Christ, Die Bibel sagt, wenn jemand in Christus ist, il est devenu une nouvelle ist créature. eine neue Schöpfung geworden. Halleluja. Alléluia. Amen. Ton identité change. Deine Identität verändert sich ab dem Moment, wo du Christus empfängst. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Aber was passiert nun? Tu quittes le monde qui est dirigé par Satan. Du verlässt die Welt, was von Satan geleitet ist, Tu entres maintenant dans le monde de Dieu. und du trittst in den Welt Gottes hinein. Et là maintenant, Und da fängt an, tu as sur toi du hast in dir l'esprit de conquérant. den Geist der Eroberung. Là maintenant, Ab diesem Moment, tu peux avancer du kannst Fortschritte machen, vorwärts dich bewegen et conquérir. und erobern. C'est-à-dire annoncer l'évangile. Das bedeutet, das Evangelium verkündigen, Prêcher la parole de Dieu. das Wort predigen überall. Alléluia. Amen. Parce que quand tu as l'esprit de Dieu, Weil wenn du den Geist Gottes in dir hast, l'esprit de Dieu va te pousser à prier. der Geist Gottes wird dich führen zu beten. Il te pousse à jeûner. Er schiebt dich zu fasten. Il te pousse à venir à l'église. Er bringt dich in die Gemeinde zu kommen, Gottesdienst zu besuchen. C'est le Saint-Esprit qui va te donner la force de mettre en pratique la parole de Der Dieu. Geist Gottes gibt dir die Kraft, das Wort Gottes zu praktizieren. Le Saint-Esprit va te donner la force de marcher dans la Der sanctification. Geist Gottes gibt dir die Kraft, in Heiligung zu leben. Le Saint-Esprit, il va te convaincre du péché. Der Geist Gottes überführt dich vom Sünder. Le Saint-Esprit, il va t'enseigner. Er wird dich belehren. Le Saint-Esprit, il va t'éclairer. Der Geist Gottes wird dich erleuchten. Tu ne peux rien faire sans le Du Saint-Esprit. kannst nichts machen ohne den Heiligen Geist. Et quand nous lisons dans le livre de Deutéronome, Und wenn wir in dem Buch von 5. Mose lesen, 5. Mose, Alléluia. Amen. Je pense que c'est par là que nous allons finir. Wir werden jetzt beenden. Wir lesen diesen Text für heute. Nous sommes dans le livre de Deutéronome. 5. Mose, Alléluia. Nous allons lire Deutéronome chapitre 11, Kapitel 11, 8 à 9. Vers 8 bis 9. Ainsi, Darum sollt ihr das ganze Gebot bewahren, das ich euch heute gebiete, damit ihr stark werdet und hineinkommt und das Land einnehmt, in das ihr hinüberzieht, um es in Besitz zu nehmen. Und damit ihr lange lebt in dem Land, von dem der Herr eure Väter geschworen hat, dass er es ihnen und ihre Samen geben werde. Ein Land, in dem Milch und Honig fließt. Amen. Amen. Le verset 8, il est clair. Der Vers 8 ist so klar. Ainsi, vous observerez les commandements que je vous prescris aujourd'hui, Darum sollt ihr das ganze Gebot bewahren, das ich euch heute gebiete, afin que vous ayez la force, damit ihr stark werdet oder Kraft habt, afin que vous ayez la force damit ihr Kraft habt, und de vous emparer um das Land, um hineinzukommen du pays und das Land où vous allez einnehmen, passer pour prendre possession. in das ihr hinüberzieht, um es in Besitz zu nehmen. Alléluia. Amen. Ça, c'est mon téléphone. Dies ist mein Handy. C'est mon père qui m'a donné ça. Mein Vater hat mir dieses Handy geschenkt. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Jetzt passiert etwas. C'est le prophète qui a ça. Der Prophet hat mein Handy in die Hand. Il a ça dans sa main. Er hat das in die Hand. Il ne veut pas me donner. Er möchte mir mein Handy nicht geben. C'est à moi. Es gehört mir. C'est mon mariage. Es ist meine Ehe. La maternité. Das Gebot. C'est mon travail. Es ist meine Arbeit. C'est ma santé. Es ist meine Gesundheit. C'est ma guérison. Es ist meine Heilung. C'est le projet de mes enfants. Es sind die Projekte meiner Kinder. Le projet dans ton couple. Die Zukunft deiner Ehe. Toi avec ton mari. Du und dein Ehemann. La paix dans ta maison. Der Friede in dein Haus. La victoire dans des Der difficultés. Sieg in aller Bedrängnisse. Mais le diable, il me prend ça. Aber der Teufel hält das in die Hand. C'est à moi. Es gehört mir. Tu dois te marier. Du sollst heiraten. Tu dois mettre au monde. Du sollst Kinder gebären. Tu dois travailler. Du sollst arbeiten. Tu dois avoir une maison. Du sollst ein Haus haben.
Tu dois avoir la guérison. Du sollst die Heilung haben. Eine sehr gute Gesundheit. Sehr gute Gesundheit. Gesundheit. In bonne Santé. Une bonne santé. Eine sehr gute Gesundheit. Mais le diable, il ne veut pas que toi, tu sois guéri. Aber der Satan möchte nicht, dass du die Heilung Il erlebst. prend ta guérison en otage. Er versteckt deine Heilung. Il ne veut pas te donner. Er will dir nicht das geben, er nimmt das in Gefangenschaft. Dieu te dit ceci. Aber Gott sagt dir, Tu dois observer et mettre en pratique les commandements que Dieu te donne darum sollst du mein ganzen Gebot bewahren, pour que tu aies la force, dass ich euch gebiete, damit ihr Kraft habt, pas de demander. nicht um zu sagen, um zu betteln, Donne-moi ma guérison. gib mir meine Heilung, Donne-moi ma santé. gib mir meine Donne-moi Gesundheit, mon travail. gib mir meine Arbeit. Quand tu mets en pratique la parole de Dieu, Wenn du das Wort Gottes bewahrt und es tut, la parole de Dieu te donne une puissance. das Wort Gottes gibt dir eine Kraft und Vollmacht. La mise en pratique de la parole de Dieu Das Wort, um die Gebot Gottes zu bewahren und zu te donne erfüllen, la capacité. befähigt dich, Il te donne la force. gibt dir Kraft. Quelle force? Welche Kraft? Pas prendre. Nicht einfach zu nehmen. Arracher. Arracher. Wirklich mit Kraft, mit Gewalt einzunehmen. Est-ce que vous avez compris? Versteht ihr? C'est Deutéronome. It's not me. Ce Es n'est pas ist moi. 5. C'est Mose, écrit nicht là. ich. Es steht geschrieben. C'est écrit. Es steht geschrieben. Il y a des choses qui t'appartiennent. Es gibt Sachen, die dir gehören. Tu as vu comment il a fait? Il n'a pas voulu me donner. Er wollte mir mein Handy nicht J'ai geben. utilisé la force. Ich habe Gewalt Mais il faut eingewandt. que j'ai la force. Aber ich muss diese Kraft Mais haben. si je n'ai pas la force, Wenn ich diese Kraft nicht habe, je ne peux pas récupérer ce ich qui kann m'appartient. nicht erobern, was mir gehört. Tu es célibataire, le diable a pris en otage ton Du mariage. bist ledig, der Feind hat deine Ehe in Gefangenschaft gehalten. Ton enfant commence à fumer la drogue, il ne te respecte Dein plus. Sohn fängt an, Drogen zu nehmen, er respektiert dich nicht. Parce que le diable veut prendre la vie de ton enfant. Weil der Satan möchte das Leben deiner Kinder in Besitz nehmen. Tu as étudié, tu as des diplômes, les compétences, Du hast studiert, du hast Diploma, du bist fähig, mais tu n'arrives pas à trouver un aber travail. du schaffst nicht, einen Job zu finden. Le diable ne veut pas que tu aies accès au Der travail. Satan möchte nicht, dass du einen Job bekommst. Chaque mois, tu as des problèmes d'argent. Jeden Monat hast du finanzielle Le Nöte. diable entre dans tes finances. Der Satan kommt in deine Finanzen. Dieu est en train de te dire, Gott sagt dir, derrière la parole de Dieu, hinter mein Wort, hinter das Wort Gottes, tu vas recevoir une puissance du wirst eine Kraft empfangen. qui va te donner la force Und diese Kraft wird dir Vollmacht geben, alles einzunehmen de mit Gewalt. t'emparer. Mit Gewalt zu Oh erobern. bien-aimé, je ne sais pas si c'est la même chose en allemand. Ich weiß nicht, ob das dasselbe Ici, il auf dit, Deutsch. ainsi vous observerez tous les commandements que je vous prescris aujourd'hui, Er sagt, darum sollt ihr das ganze Gebot afin que vous ayez la force, bewahren, das ich euch heute gebiete. la force Es heißt hier, de s'emparer. es heißt jetzt bewahren. Aber auf Französisch heißt nicht bewahren, das Gebot bewahren. Il dit, afin que vous observez, oder? Ainsi, vous observerez tous les commandements que je vous prescris aujourd'hui. Ihr werdet alle Gebote, wie sagt man, nicht bewahren, achten, ausführen, tun, was ich euch heute gebiete. Alléluia. Tu auras la force Und diese wird dir Kraft geben, d'arracher. zu, wie sagt man das? Wenn ich etwas mit Kraft Les einnehme. voleurs, ils arrachent les sacs et courent. Der Dieb, wenn er deine Tasche nehmen möchte, Ils courent. er entreißt, ja. Wir müssen alles entreißen, was uns gehört. Das bedeutet Gewalt benutzen, ja. Alléluia. Amen. Cela veut dire que quand tu mets en pratique la parole de Dieu, Wenn du das Gebot Gottes praktizierst, tu auras la force d'arracher. du wirst die Kraft Ce qui bekommen, t'appartient. um zu entreißen und zu erobern, was dir gehört. Un conquérant, Ein Eroberer, conquérir, und um zu erobern, veut dire arracher les territoires qui ne t'appartenaient pas. erobern bedeutet Territorium zu entreißen, was dir nicht Par gehörte. force. Mit Kraft, mit Gewalt erobern. Dieu a donné à Israël Gott hat la terre promise, la terre de Canaan. Israel dieses verheißene Land gegeben, Mais là-bas, il y avait déjà des peuples qui habitaient aber là-bas. dort gab es schon Völker, die dort lebten. Et c'est ça le problème que nous avons aujourd'hui. Und das ist das Problem, was wir heute haben. Alléluia. Amen. C'est ça le problème d'Israël Das aujourd'hui. Problem, was Israel jetzt hat. Et Dieu a donné le territoire à Israël. Gott hat dieses Territorium Israel gegeben,
Mais le territoire qu'il a donné à Israël, il y a des Philistins qui habitent Aber dieses là-bas. Territorium lebte die Philister dort. Les Palestiniens sont Die là-bas. Palästinenser sind dort. Israël, sans savoir, Israel, ohne es zu wissen, ils sont en train d'agir poussés par l'esprit prophétique de ce que Dieu leur avait donné. was die gerade tun, die tun das geleitet von der prophetischen Geist, was Gott ihnen gegeben hat, damit die das ganze Land erobern. Alléluia. Amen. Si tu regardes d'une manière humaine, hein, Wenn du diese Krieg durch menschliche Augen siehst, ça va te dépasser. du wirst das nicht schaffen. Mais quand tu lis le livre de Deutéronome, chapitre 7, chapitre 8, tu vas comprendre. Aber wenn du 5. Mose, Kapitel 6, Kapitel 7, 8 liest, du wirst verstehen, was gerade dort passiert. Ils ne vont pas demander, Die können nicht einfach beten um ihr Land. ils arrachent. Die müssen entreißen. Toi, quand tu as ton sac à main, Wenn du deine Tasche hast, deine Handtasche hast, un voleur t'arrache ton sac à wenn main. ein Dieb dir deine Tasche entreißt Et il court, il part avec. und rennt damit, was machst du? Est-ce que toi, tu es content? Bist du zufrieden? Nein. Nein. C'est ce qui se passe aujourd'hui. Und das ist, was gerade geschieht. Il y a l'esprit des conquérants. Es gibt der Geist der Eroberung in Tu dois uns. acquérir l'identité d'un conquérant Du sollst diese Identität einer Eroberer pour haben. pouvoir conquérir. Du sollst damit beten, dass Gott dir das gibt, damit du erobern. Alléluia. Halleluja. C'est un esprit supérieur. Es ist ein vortrefflicher Geist. Acclamons le roi. Wir des geben dem Herrn einen Applaus. Amen. Amen, amen. Amen. Merci, homme de Dieu. Halleluja. Gott ist gut. rois. Alléluia.